Salut à toutes et à tous, c'est SkamerBot et on se retrouve pour une avant-dernière vidéo dédiée aux 4 annexes de Final Fantasy VII. Je vous rappelle que vous pouvez retrouver tous les autres guides en cliquant sur le lien que vous verrez apparaître en haut à droite de cette vidéo. Au risque de me répéter, si vous trouvez la vidéo utile, n'hésitez pas à vous abonner, à laisser un petit pouce bleu, à commenter et à la partager afin de permettre à la chaîne de grandir. On a déjà parlé des 4 annexes du chapitre 3 et vu comment obtenir les tenues de Tifa. On a également traité les 4 annexes du chapitre 8 et je vous ai dit ce qu'il fallait faire pour débloquer les robes d'Aeris. Maintenant, on va s'intéresser aux 4 annexes du chapitre 9 et voir comment déverrouiller celle de Cloud. Encore une fois, le jeu ne vous dit pas tout. Toute la suite du chapitre va être conditionnée par votre rencontre avec Johnny quand vous allez en direction de la demeure de Don Corneo. Si vous l'ignorez, vous débloquerez deux quêtes avec Madame M, et si vous le suivez, vous en débloquerez deux autres avec Sam, mais n'aurez plus accès aux premières. Dans tous les cas, vous serez obligé de recommencer le chapitre pour pouvoir toutes les faire et débloquer le trophée mercenaire légendaire. A priori, la rencontre avec Johnny est vraiment le seul élément qui influe la suite du chapitre. Certains disent que la réponse que l'on donne à Sam lorsqu'on joue à pile ou face a une influence, mais c'est faux dans mon cas. Pour le massage chez Madame M, je sais pas du tout s'il a une influence, moi j'ai toujours pris la formule la plus chère. Au sujet des quêtes de ce chapitre, attention à celle intitulée La nuit est à nous, car elle est assez longue et comprend de nombreuses étapes. À la fin de cette dernière, vous débloquerez le trophée meilleur pote de Johnny. En ce qui concerne les tenues de Cloud, tout dépend des quêtes que vous allez faire pendant ce chapitre. Si vous faites les quêtes de Sam, c'est-à-dire La nuit est à nous, Les cuisses en feu et Un corps explosif, vous débloquerez la première robe. Si vous faites les quêtes de Madame M, à savoir Le prix du vol, Les cuisses en feu et Contre-attaque, vous débloquerez la deuxième tenue. Enfin, si vous ne faites pas l'une des quêtes données par Sam ou Madame M, vous aurez la troisième robe. Attention, vous devez terminer le chapitre 9 pour valider les tenues et obtenir au passage le trophée lié. Afin d'optimiser votre temps de jeu tout en débloquant toutes les tenues, je vous conseille de suivre le cheminement suivant. Lors de votre premier run, dans le chapitre 3, faites toutes les quêtes, puis choisissez la tenue sportive pour Tifa. Dans le chapitre 8, faites toutes les quêtes. Dans le chapitre 9, faites un premier jeu de quêtes, par exemple celui de Sam. Lors de votre deuxième run, ne faites aucune quête secondaire dans le chapitre 3, vous n'aurez pas de rendez-vous avec Tifa et le choix par défaut pour le chapitre 9 sera la tenue adulte. Ne faites aucune quête dans le chapitre 8, ni dans le chapitre 9. Enfin, pour votre troisième et dernier run, faites toutes les quêtes du chapitre 3, choisissez la tenue exotique. Faites 3 quêtes dans le chapitre 8, et pour terminer dans le chapitre 9, faites les quêtes de l'autre PNJ, Madame M, si vous avez suivi ce que je vous disais. Voilà, j'arrête là pour aujourd'hui, en espérant que le reste de la vidéo vous apportera des informations utiles et toute l'aide dont vous aurez besoin. Si vous avez des questions, n'hésitez surtout pas. Je vous laisse et vous dis à très bientôt pour un nouveau guide. Allez, salut!闘技場で使うとした俺たちのボディーガードよ。これまでの借り100倍にして返してやるぜ。100倍？100倍ってどのくらいだ？とにかくボコボコにするってこった。 一緒に来てもらうぞ。こいつらがスラムエンジェル。お前バカだな。俺たちはスリーエンジェルだろ。バカ黙ってろ。そもそもこんな奴らが美女と名高い、あのスラムエンジェルなわけがあるかい。この覆面、こいつらはこの辺りを根城にしてる小悪党の一味だ。 勘違いで騒いですまなかったよ。分かればいいさ。こいつらのことはきっちり懲らしめといてくれよ。おっさあ、こっちに来い。おい、こら、もっと天井に扱えよ。天井、天井。はあ、荷物はどうする？5番街まで運ぶなら手を貸そう。 大丈夫、私が持って帰るよ。通い慣れた道だ。心配はいらないさ。スラムエンジェルが現れたぞ。コルネオさんの荷物がやられた。じゃあ私はこれで<笑>あんたのおかげでうまくいったよ。
ありがとうね。貧困に舞い降りる美しき怪盗スラムエンジェル。俺もその一味かもな。待ってたよクラウド。トレーナーの突然で申し訳こんなピュッやるまい。じゃあクラウド君、準備ができたら勝負する気に。後悔するなよ。無駄口を叩かない。勝負の方法、じゃあ早速始める。覚悟はいいな。その調子だよ。素晴らしいね。いい感じだね。美しいフォームだ。このまま続けていこう。美しいフォームだ。素晴らしいね。いい感じだね。その調子だよ。美しいフォームだ。このまま続けていこう。素晴らしいね。いい感じだね。このまま続けていこう。素晴らしいね。美しいフォームだ。その調子だよ。いい感じだね。素晴らしいね。このまま続けていこう。美しいフォームだ。素晴らしいね。このまま続けていこう。いい感じだね。その調子だよ。このまま続けていこう。当然の結果だ。の筋肉はりょ、そうや、そのまん。この子たちのクラウド君、体を動かしたくなった。依頼は片付いたな。マムのところへ戻るか。マムから伝言だ。エアリスの着替え、まだ時間がかかるらしい。で、待ってる間にもう一仕事頼まれてくれないか。チャンピオンの試合をもう一度見たいって客が闘技場に押し寄せててね。あんたが出ないことには収まりがつきそうにないんだ。じゃあ闘技場で待ってるぜ。待ってたぜチャンピオン。観客席は満員御礼だ。派手に盛り上げてくれよ。今宵のチャンピオンに再び挑むのは、そうサムの愛機カッターマシーン。切れ味を増した逆襲の刃にチャンピオンはどう立ち向かうのか。レディーファイト。角度はいい。畳みかける。油断したな。追い打ちだ。これがチャンピオンの実力。勝者クラウド。カッターマシンのリベンジを見事に一刀両断です。ご苦労だったね。あんたの取り分だよ。受け取りな。マム、エアリスはまだ髪を結ってる最中さ。一試合見るくらいの時間はあると思ってね。おもちゃが壊れる様は何度見ても気分爽快だからね。あんたらしい。いい手になったじゃないか。今のあんたなら女の一人や二人その手でちゃんと守ってやれそうだね。最初からそのつもりだ。そろそろエアリスの支度も終わってる頃だ。私は先に帰ってるからね。用が済んだら店に戻ってきな。
いらっしゃいませ。何か？ん？ああ、居酒屋で飲んだくれてる。うちの親父すぐそこの酔いどれって店にいるから、よろしくな。クラウドさん、サムさんから話は聞きました。ウォールマーケットに。ここはこの、さあ、ま、酔いどれはこっちです。酔いどれ、酔いどれ。常連さんが多い店ですから、入るときは。ちょ、そんなずかずかと。あんたが親父だな。あ、アホ面だと。いやじゃ、そう、実はわしの大切なインスピレーション。わかった。そのインスピレー、待ってろよ親父。ほら、お前マテリアや、マテリアや。食べ始めたら止まらない。ぶっちゃけ何に使うかよく。ちょ、置いてかないで。これがマテリアや。なんだ、インス。でもあれは俺。何？でもそうだな。な、兄さんたちを宿屋の自販機で買っ。宿屋？あれって。野暮なこと聞くな。秘密の領域。お兄さんに。あ、一人で一気ですか。俺の豊富な知識がなくちゃ自販機の秘密は見破れ。あった、パッと見は。ほほ、いいですか、この手の自販。どこに？そう、そう、これまでの知識や経験を総動員、心の目で見。俺を誰だと思って。おお、自信ありっすね。あれってただのこれ。ほらほら、まだ秘密のボタンは残ってますよ。おお、あれってなるほど。いよいよ最後の。これは早く早くしまってください。こんなとこ、ビビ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 、とにかくあれはゲットしたんで、早いとこマテリア屋に戻りましょう。クラウドさん、早く早く。おお、ま、さあさあ、クラウドさん、これは。うお、このくらい。ど、いやー、恐れ入ったぜ。くー、さすがチャンピオン。憧れます。いや、あ、だから悪かった。今は確かて、まあ、さ、ほら、定食屋、定食屋、出てけって。腹減った。あっちの路地裏からも美味しそうな匂いが。いやいや、今は定食屋、定食屋。マテリアみたいなアイス、マテリアイス。何十種類もの不思議な味をお試しあれ。いらっしゃいませ。なあなあ、あんた、マテリアや。そんなことより。いや、ま、最近なんか料理の火力か電気か冷蔵温度あたりだとは。考え、原因は。しょ、兄ちゃん、冷気にうるさい口か。鮮度ピチピチ。えい、これはもう待ちと。いただきます。腹が重い。ダメ、こぼれる。料理人妙理に尽きるね。これお礼と薬や商品クーポン。薬、彼に薬屋はどこだ。一応一応あげてくれ。変化、魔法の水。クラウドさん、あ、まあ、お、あんたクーポンを持ってるのか。とにかく、たく、今日こいつ以外に。ああ、薬の注文が。たこいつを置いていくわ。そうだ、
あんた、その格好、軍治療の経験も。助かるよ。そうだな。あんたにこの薬を届けてくれ。依頼主はその辺りで倒れてるはずだ。症状を見て合う薬を渡してくれ。薬を持ってきた、はい、見せてみろ。すっきりした。いやもう詰まり詰まって体。あんたすげえな、神様。何でもやだ。何でもや、様様だよ。たくあの定食屋、ありがとな、助かったよ。ところでここも入ってたのか。薬を持ってきた、見せてみろ。ありがとう、助かった。安心したら今度はと。悪いけど、あの強烈な生臭さ。薬を持ってきた、まだか、見せてみろ。まとわりつくような定食の匂いがようやく消えた。助かったよ。あー、空気が。で、そのカメ、いやメカみたいな恐ろしいクラウドさんの剣が。いえ、あ、おすすめ。もういいのか。うるさいくらいにな。できるだけのことはした。そうか、残ってる薬は預けておくから。じゃあ約束通り届け。いいもの。ま、もともとは服屋の親父のもんだ。定食屋から話は聞いたぜ。探してた。ああ、インスピレ当たり。ここいらの店主仲、毎晩集まっては景品を。で、巡り巡ってこいつが俺んと超レアもの。限られた人間しか手にできない。ま、持っててもな。これってまさか。クラウドさん、早く見つめて。いや、とにかくよ、福屋の親父。親父、待たせたな。ああ、例のもの、とにかく。おお、これはまさに。親父、それって。そうよ、来る日も来る。あの娘たちにドレスをプレゼントして、ミツバチの館のビップ会員賞じゃ。やっぱり。そうと決まったらこうしちゃいられん。店に戻ってプレゼントを選ばねば。俺もお供するぜ、親父。はあ、チョコモ豆のポップ。連れ戻してくれてありがとな。いろいろと面倒だったろう。これ報酬だ。さあ、クラウドさんも一緒に。ウォールマーケットのお勉強はここからが本番ですよ。仕事は終わりだ。あとは好きにしてくれ。わかります、その気持ち。未知の世界ってのは誰でも怖いもんです。は？一緒に行けないのは残念ですが、ここはウォールマーケットの先輩である俺がクラウドさんのため体を張って一足お先に、この俺にドーンと任せちゃってください。
待ってろ、ミツバチの館。待ってろ、娘。そうだな。そろそろサムのところへ戻るか。おお、どうだ。欲望の街を歩き回ってみた感想は。いろいろ初体験だったろう。このくらい慣れてる。依頼は終わりか。いや、最後にもう一件だけ頼む。ティファちゃんを助けたいんだろう。どういうことだ。ま、とにかく闘技場へ行ってくれ。話はそれからだ。待ってたぜ、チャンピオン。観客席は満員御礼だ。派手に。さあ、今宵のチャンピオン、クラウドが再びリングに戻ってきた。今最も熱い男に対するのは、身を焦がすほどのダイナマイトボディ、ベリーホットボーム。会場の熱気も爆発させてもらいましょう。レディーファイト。さすがはチャンピオン、見事なもんだったな。あんたの取り分だ、受け取れ。ティファの件、詳しく聞かせてくれ。ああ、ティファちゃんもボムに負けず劣らずのダイナマイトボディって話か。おい、騙すようなことをして悪かったよ。でもまあ、あんたが本気でティファちゃんを助ける気だってのは、今の戦いっぷりでよく分かったぜ。遅い。それで手を貸すとでも。まさか、言っただろう、面倒ごとに巻き込まれるのはごめんでね。ただ今のあんたなら俺の手なんか借りなくてもティファちゃんを助けてやれそうな気がするぜ。ここに来た頃よりずっといい顔つきになった。さ、お勉強はここまでだ。そろそろ姉ちゃんの着替えも終わる頃なんじゃねえか。女を待たせると怖いぜ。ボムみたいにみるみる膨らんでドカンだ。